Kapling niki leq dunia adalah orang, seseorang yang ditawari sesuatu yang haram, lalu dia menolaknya. Pikiran balasan muri, ndeqin pikiran haq nani. Mun mangkin kan pokok besuh ni, nah, yang kedoaan yang haram, ndeq haram, yang lemaq berekengan. Tanden sehat naen te Bapak Ibu nggih, telapak cokor ya. Ie buktin sehat lamun ringan langkah jok majelis ilmu, majelis ulama. Mono ndeq ie net, ndeq ie hak ketet kembiahnya menen. Lon piring batur, jembung dengan, layu araq tulisan atau araq nek ndi. Oh, ndeq ie net ni, oh, ni, no, atau bale. Nggih, ne, ndeq anyam menetu, ni mun anyam piring jembung batur wandi. Bilangan roah dengan, telang selusin, due lusin, milin beke. Ni mun ndeqman beloang, sogon dengan, ni napa tulak? Para peroh. Goroken sambi sekeq khawatir dengan ni semaiq temui. Ni eleq katak, eleq neletan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karing sekali. Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahi ma sya Allah la yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya Allah la yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma sya Allah la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillahi ma sya Allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka ma'rifataka. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Dane-dane sami, pemuka agama, pemuka masyarakat, dane penghulu, dane kadus, takmir masjid, jamaah pengelingsir, baik laki bini, yang dewek tiang muliakan, hormati. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh sami masih ican kesehatan, keafiatan, zahir batin, sehingga kesempatan pengajian rutin tiang pelungguh sami tiap malam Ahad diawali dengan salat maghrib, ngaji, lalu diakhiri dengan salat isya. Kehadiran kita bersama niki tidak lepas, semua niki adalah satu anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab niki dawek sareng sami melafazkan kalimat tahmid dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salawat teriring salam kehalipaan junjungan alam Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga dan sahabat-sahabat beliau, tentu dengan harapan, dengan doa tiang pelungguh sami, mudah-mudahan tican syafaah lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang tiang muliakan, hormati, di pengajian saq sampun liwat yang sudah tiang pelungguh sami lalui, dalam kitab Mukasyafah karya Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ini, tiang pelungguh tejelasan bahwa ciri tiang ulang dari awal sekediq sebagai anu, pakeling bahwa tiang pelungguh sami niki diingatkan bahwa ciri atau tanda daripada orang yang takut, daripada orang yang takut niki terjaga, takut lisannya, takut hatinya, takut napi aran niki, anggota awak, ragen deh. Lalu dibahas deh dari napi aran, pengajian-pengajian sampun liwat, dari lisan sampun tiang sampaikan berembe cirin dengan saq takut, saq taat kepada Allah, saq takut jok arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, dilihat dari bagaimana dia menjaga lisannya, bagaimana tangannya, bagaimana perutnya. Nah, sampai niki. Nggih, sampai bagaimana napi aran niki yang ketiga, yakni penglihatannya, pandangannya, matanya. Nah, selanjutnya niki warrabi'u. Tiang angkat, tiang ulang kembali leq saq keempat. Ciri tanda daripada dengan saq takut kepada Allah itu, nggih, bau tesermin, bau tewikan, bau tetaon siq tiang pelungguh, berembe ruen kadar ketakut jok Allah Ta'ala, yakni batnuhu, bagaimana perutnya, tian. Nggih, wikan aran tian, Ibu? Ambe aran tian. Perut nggih, atau bahasa nikean nike tang napi unin teparan bosang, nggih. Bahasa alusan. Bosang, ndeqn bosang takaq empaq. Nggih, bosang ni takaq makanan, nggih, takaq maka. Yang keempat nike basen beliau wa adalah batnuhu, perutnya, ya, tian. Fala yudkhilu batnahu haraman. Nendeqn bae ya sampai tame jok dalam tian niki sesuatu yang haram. Ya jaga cirin dengan hak takut jok Neneq no. Cirin dengan saq takwa, cirin dengan hak takut kepada Allah itu terpelihara akan perutnya, terjaga tian, terjaga bosang tiang pelungguh, fala yudkhilu batnahu haraman, dari sesuatu, memasukkan sesuatu yang haram. Nggih, tamaq makanan haram, minuman haram, makanan haram. Nah, ni terjaga. Ye tanda dengan ni takut jok Allah Taala. Lamun wah tao jaga pelihara, nggih, eleq tian niki sesuatu masuk ke dalam perutnya, mujagaan. Saya tame jok dalam tian niki sesuatu yang haram. Fa innahu itsmun kabirun. Kande entan saq bau tame jok dalam perut makanan, minuman yang haram, karena sungai itu adalah napi aran dosa besar, dosa beleq. Memasukkan perut tu ni, memasukkan makanan yang haram, oh, jok dalam makanan minuman yang haram, jok dalam tian itsmun kabir. Niki kekotoran dosa saq beleq. Nggih, nah niki. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza waqa'at atau idza wuqi'at, idza waqa'at luqmatun minal haram, apabila tame luqmatun, luqmatun, sesuap atau sebiji makanan itu, luqmatun, sebiji. Wa idza waqa'at luqmatun. Tame jok dalem napi aran niki makanan, sesuap atau sesedut, seteguk, sebiji dari makanan yang haram, minal haram, fi batni ibni Adam, jok dalem tian anak Adam, jok pelungguh tiang, la'inahu kullu malakin fil ardi was samai. Dilaknat, tekutuk misi seluruh malaikat saq araq leq langit, leq bumi. Lamun tame jok dalem tian sesuap daripada makanan minuman yang haram. Nggih, nah, ye ampun temandikan, yang pelungguh ni jagaq, ye ciri dengan taat, no, ciri dengan takut kepada Allah. Yang keempat adalah terpelihara perutnya, terjaga. Nggih, daripada makanan yang haram dalam perutnya. Nggih, bahasa Nabi. Nggih, lamun tame sesuatu saq haram baruq niki, nggih, jok dalem tian dengan, la'inahu kullu malakin fil ardi was sama, ma damat tilka luqmah fi batnihi, dalem tian masih. Wa in mata, apabila orang ini meninggal dunia, meninggal, naudzubillah. Wa in mata ala tilkal halah, masin bersemayam, masin nyeleket leq dalem tian no, makanan yang haram no, mate dengan ni, fama'wahu jahannam. Ndeq naraq lain yaq kembali kecuali jahannam. Maka tiang pelungguh sami niki pelihara lah. Nah, niki yang cirin dengan yang takut, cirin dengan saq taat, cirin dengan yang takut kepada Allah itu adalah terpelihara akan perutnya, terjaga akan perutnya daripada makanan yang haram, minuman yang haram. Nah, niki yang keempat. Wal khamisu, yang kelima, cirin dengan taat niki adalah yaduh, tangannya. Fala yamuddu yadahu ilal harami. Jadi, ime niki telapak gading tangan tiang pelungguh. Ndeqn tearahan ime niki ojok haq haram. Ndeqn tejuluran tangan niki ojok saq haram. Dia memelihara akan tangannya dari sesuatu yang haram, dari sesuatu saq dose. Mejagaq ime niki. Nggih, apakah niki atlet barang dengan demak kendiq ie hak atau dengan napi aran niki tanda tangan. Inilah musuh. Tanda tangan tetuntut di sini. Ndeqn wah unin laguq abani ku aku jari saksi aneh unin timaq ndeq wah. Ah, laun aku nanda tangan unin atau cap jempol. Ada kena. Nggih. Pelihara daripada sesuatu yang, bal yamudduha ila ma fihi ta'atullahi ta'ala. Lalu berembe entan dia gunaan ime niki? Aden saq temanfaatan, tekadu kawih ime niki untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yat jaga, yat hindari, pelihara, eleq sesuatu saq haram, sesuatu saq dose. Apakah niki yat leset dengan jaga selung-selung atau tempelek dengan dino haram? Nggih, sesuatu yang haram. Nam leset dengan, milih leset dengan, Ibu, leset diriq juluq. Nggih. Mun sakit, jaq sakit noh dengan. Nggih. Coba dadar aneh leset diriq. Nggih. Anu nggih, nggih, leset diriq. Amun ni mah, ndeq ade saq tao tiang belo. Oh, berarti lemot tempeleng nah, mot leset dengan, leset diriq juluq lah ditaon. Oh, ternyata sakit kendiq. Yat jomet imenen batur, yat jomet taletan batur. Ini terjaga. Kadang-kadang lampaq bagus, pengelampaqan leq usuk. Nggih, komak dengan lalun. Liwat, nggih, bagus lain mun demak, ambon dengan, mun embun pono jagung dengan, mun polak. Nggih. Ai, ndeq aku kakan napa, unin mu sampi mu baungan, unin pupaq mun palingan. Waduh, kene. Bembeqn lalen palingan. Unin no izin. Nggih, kadang-kadang belaku on ngawis tebing, siq ipin bangket, laguq perenggin dengan mun tamaq juk karung. Ni merembe dah. Rembong dengan behelah isi. Nggih, ngizin ngawis, laguq sebian dengan mun bau. Iya, kadu hal-hal saq memang dia nen, dia hak. Lain tot izin. Sekalipun yaq tebaungan sampi, sekalipun yaq tebaungan bembeq, lamun palingan tetep ndeq sampunan yaq teparan ndeq bedose, pe, tetep bedose. Maling wah aran, sekalipun bembeq mun palingan, epen maling. Nggih. Hati-hati. Ime ni tekadu sama. Nggih. Ha, pada maraq, mono ande ie net, ie hak ketet kembe anyam ne. Lon piring batur, jembung dengan, lain wah araq tulisan atau araq net ndi. Oh, ndeq ie net ni, oh, ni, no, atau bale. Nggih, ne, ndeq anyam menetu, ni mun anyam, piring jembung batur, wah ndeq ie net. Kemu berembe idap pemawasen, berembe idap pemkadun besuap. Sedot dengan die hak petulakan. Aden ndeq jatuh dose selame manyam, selame madeq ento bale dose. Bilangan roah dengan, telang selusin, due lusin, milin beke. Ya Allah, piring jembung batur bilangan roah. Mase naq belah jangke due telu lusin naq beroas. Allahu Akbar. Nah, pelajaran hal-hal yang seperti ini jangan dianggap remeh, Bapak, Ibu. Ibu, mun wah mule ndeq ie net nyerek petulakan. Ya, jembung benar piran wak jauh mah, batur jangke sebulan. Ni mun ndeqman beloang sogon dengan, ni naq petulakan. Petulak. Nggih, nyinggaq saq menike demak ketawis, demak kete napi aran kanon. Linggis dengan mun singgaq petulak. Mauq berembe idap saq tegel kadu kawin. Nggih. Nah, pade maraq malik. Ampunan ya dengan tekuih nudah ngaran maling sampun tiang matur di barang. Nggih. Kadang-kadang tiang pelungguh sami, Bapak Ibu yang kamu muliakan, leq gobok-gobok tertentu, kadang-kadang anu, ie para peroah batur. Ie para peroah. Goroken sampi sekeq khawatir dengan ndeq semaiq temui. Ni leq katak, leq neletan. Bilang-bilang lambah ton gantung-gantung seboncot-boncot. Dipertanggungjawab, ditanya itu tangan itu akan ditanya, dia akan bercerita di hadapan Allah. Oh, laeq tiang, let jangan batur uni, leq katak elin jinjit. Hati-hati Bapak Ibu, ini dipertanggungjawabkan itu. Den wah izin. Malik ndeqman masak, bukur dite ngerasak, rasak yu, yasak yu, yasak yuyu ni. Ni, kang, kang, yasak, coba, yasak yuyu, yasak yuyu ni. Dengan temuin, lalu lilen, batur berembe lilen, dengan begawe roh. Macem ruen ngelok ngentek temuin. Sampun amaq paran diriq ndeq salaq let tedoq. Te belangan kebon to beso nu nintu langan bagi ni leq kebon nu. Allah. Maaf, pun naq ngizin julu ni lalo keteh anu loking nangke. Lalo keteh gue one sensaq ngamok santan nike nyiur nu. Wak lalo impan bebek uni nasi side mok jauq batur uni. Dateng bale mun tomplak jangan tok isi. Hati-hati ya Allah. Nah, niki masuk makanan yang tidak baik, ndeqman jelas halal, anu, ndeqman ime saq bedemak, iki masalah. Ime saq bedemak sesuatu yang bukan hak tiang pelungguh, sesuatu yang bukan milik tiang pelungguh. Ya, patut hati-hati. Ni tuan dia hak tiang pelungguh, lu kembe tiang pelungguh, senang gembira, lu bentekan sesuatu yang bukan hak tiang pelungguh. Nggih, nah niki. Mau tepurah anu tanpa sepengetahuan. Ni pin gawe napi taun dengan anu ngerep rungu temue. Yang pelungguh marah jari begecek, araq jari macem. Mene anu, ie kerja sama dengan. Dimingkah begecek due telu, melentong juk muri, tesangkrap tu. Muan pelih ndeq netun ie, basong jauq. Yo, hai anu ni, hai anu ni. Mbah anu almarhumah ina tuan. Yang tu balik kena keni jaga bercerita. Ampun, anu si anu nurun kaeh-kaeh nunin, takaq-takaq plastik nunin. Makaq-makaq teleqn muq jangan doang. Ndeq sekat leq tu bait si Epin, haq nyebuk ngelet baruq, muq aruan basung, tegetih jauq pelai. Nggih, nah, ini sih. Ya. Nah, ini tiang pelungguh jangan dianggap remeh, Bapak Ibu. Mut paran diriq ndeq salaq. Sampunan dengan korupsi, joangan kuih korupsi. Nggih, soileq pejabat-pejabat misal, atau dengan maling mut kuih perampok, mut kuih dengan nyopet. Kadang-kadang tiang pelungguh ndeq sadar diri, kebiasaan mut paran ndeq salaq, muq akhir tiep dengan begawe selapuq tao jari copet. Hati-hati dengan tangan tiang. Nggih, tangan tiang. Onyaq-onyaq apik-apik. Rue tejage. Nggih. Nah, ni salaq nike. Mau engkah. Sampunan ya jangke menjadi kebiasaan yang buruk maraq baruq. Basen Ka'ab Al-Ahbar, "Innallaha ta'ala khalaqa dar." Allah, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan satu kampung, tempat daripada zamrud, ye sin tepiaq, sab'una alf dari, sekitar 70.000 kampung, Bas. Kampung atau napi istilah, napi aran niki, perumahan, wah, perumahan, kampung, kampung, dusun, misal maraq kute, tempat. Fi kulli dar sab'una alfa baitin. Tiap-tiap kampung, tiap-tiap, napi aran nike, perumahan baruq nike, tiap-tiap kampung baruq saq tebangun nike, 70.000 bale. Araq 70.000 bale. Ha, araq 70.000 bale tu. Nggih, eleq-eleq kamu. La yanziluha illa rajulun yu'radu alaihil haram fayatrakuhu min mukhafatillah. Iya. Mun ndeqn yaq tame dengan niki, melainkan ndeqn yaq jari penghuni, ndeqn yaq jari epen dengan nike, Bapak Ibu, saq eleq 70.000. Napi aran 70.000 bangunan, 70.000 kampung, 70.000 taoq. Mun setiap kampung, biasang sebuten, saq tepiaq eleq zamrud. Nggih, terus tiap-tiap kampung nike berisi 70.000 bale. 70, sab'una alfa baitin, 70.000. La yanziluha illa rajulun yu'radu alaihil haram fayatrakuhu min mukhafatillahi ta'ala. Mun dengan saq yaq jari epen, orang yang akan menghuni rumah itu, ribu bale nike adalah orang, seorang yang ditawari sesuatu yang haram, lalu dia menolaknya leq bawen dunie. Matie kebe mo ndeq ke. Mun tolaq, pakat tiang pelungguh diuji. Tiang segale bentuk napi-napi. Tebeng sesuatu mun dengan saq epen istane ataupun perumahan elit, perumahan mewah, nggih, kota yang mewah, tempat yang mewah yang dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiap banuq gubuk nike berisi 70.000 bale. RT atau kadus wane niki silaq. Sekeq kadus niki tebangunan 70.000 kadus. Setiap sekeq kadus niki tegal 70.000 bale yang terbuat dari zamrud. Nah, mun dengan saq yaq jari taun, saq yaq kapling niki leq dunie adalah orang, seseorang yang ditawari sesuatu yang haram, lalu dia menolaknya. Tebeng sesuatu yang haram, mun tolaq. Nggih, mun ndeq ie ndeqn man keruan, nggih, ndeqn man, ndeq ie ndeqn haram, ndeqn halal, dia tolak. Nah, nggih, mun pikiran balasan muri, ndeqn pikiran haq nani. Mun mangkin kan pokok besuh ni, nah, yang keduaan, yang haram, ndeq haram, mana leman berekengan uni. Hai kan jena berekengan. Hai sehingga gampang, ade ndeq gampang lalu. Ade saq ndeq gampang, mun ndeq ie hak tiang pelungguh, mun ndeq milik, nendeq sampe suap, nendeq sampe tamaq anjuk tiang, nendeq sampe demak isiq niki. Karena tangan niki akan dituntut. Nggih, mun ciri tande dengan haq takwa, taat, baruq takut kepada Allah Taala, tangannya terpelihara dari sesuatu yang haram, bal yamudduha ila ma fihi taatullahi taala. Mun kadu kawih ime niki untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Wasadisu, yang keenam. Oh, adin tutuq niki, haq pituq niki. Qadamuhu fala yamshi fi ma'siyatillah. Saq kepituq adalah, saq keenam adalah kakinya. Baruq tangannya, kakinya. Fala yamshi fi ma'siyatillah. Nendeq sampe kaki ini melangkah ke tempat-tempat maksiat. Taoq-taoq saq ndeqn ie sebab niaq datengan manfaat untuk akhirat. Bal yamshi fi ta'atihi wa ridahu wa ila suhbatil ulama was sulaha. Taon tekadu kaki niki dicirin dengan haq takut, ciri dengan haq takut kepada Allah, kakinya tidak dia langkahkan ke tempat-tempat dosa, bal yamshi fi ta'atihi, dia melangkah untuk taat kepada Allah, wa ridahu, boyaq riden Allah, wa ila suhbatil ulama was sulaha. Adalah dia duduk mengkadu kawe telapak kaki niki untuk ke ulama, untuk ke majlis ilmu, untuk ke masjid, majlis zikir, majlis solawat. Pokok taoq-taoq saq teredaq sareng Allah Subhanahu wa Taala. Tanden kaki sehat, Bapak Ibu. Tanden telapak kaki tiang pelungguh sehat, karena dia akan menopang anggota tubuh yang lain. Tanden sehat naen te Bapak Ibu nggih telapak cokor ya. Ia buktin sehat lamun ringan langkah anjuk majelis ilmu, majelis ulama. Lamun ringan langkah anjuk masjid. Laguq mangkin lamun araq naen niki, enggaq lain demen, enggaq lain genem, tempat-tempat haq ndeq araq kene, silaq, tempat-tempat no lalu ndeq napi telarang, lalu mengkedek, lalu mandi, lalu jok panti, lalu jok ndeq dah. Ndeq sampai maraq meniki. Demen lalu mengkedek, lalu hura-hura jok kebecat naen. Lalu jok kolam becat, lalu jok panti becat, tai gunung becat. Demen tetenaq jok masjid, musekat. Ah, ie tande naen ndeq sehat. Ie tanden lampak naen niki ndeqn sehat. Ie tanden ie sakit naen. Lamun haq lain lah jaq genem, laguq jok masjid jaq ndeqn wah, ndeq sekat melangkah kaki, berarti ndeqn sehat naen. Nggih. Berarti nyeken ndeq sehat, maklum man, ndeq man mele berjamaah dengan masin sakit. Ndeq man jok majelis, ndeq man jok majelis zikir, ndeq man jok haq solah, ndeq man mele laeq naen jok bejumat, ndeq man mele ibadah kaki niki tejauq solah. Laguq lamun haq lain-lain aja, becat, bekemesang, kedeang naen, tejauq jok tempat-tempat yang lain, berarti mun terus tejauq jok masjid, tejauq jok masjid, tejauq jok majelis, jaq ie sekat, berarti ie sakit naen. Nggih, ie sakit nah. Nah, itu. Sehingga sebaru jelas. Bal yamshi fi taati, basen kitab. Niki kadu ojok taoq-taoq saq solah. Wa ridahu, ie langan tengiring pelungguh tiang boyaq riden Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, boyaq riden Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie tanden. Nah, piran niki kaki yang pelungguh sami sehat. Ie tanden sehat, ie becat tejauq ojok taoq-taoq saq, kaki yang sehat becat tejauq ojok ibadah. Nah, laguq lamun lain-lain jalan-jalan, ton genem, lalu mengkedek-kedek, ton genem lain, papahan ngebang, ndin sekat, tentuis, berarti maklumkan ie sakit, kita doakan semoga sehat. Nggih. Atau wa ridahu, wa boyaq riden Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila suhbatil ulama was sulaha. Nah, nggih, araq boyaq sahabat, boyaq ulama, majelis-majelis lah paling. Wasabi', yang terakhir. Nah, terakhir niki ja memang bilu penjelasan nanti ya. Saq terakhir niki agak biluan sekediq dari haq baruq-baruq. Saq terakhir, saq kepituq, jaq mencakup seluruh ketaatan jaq. Ciri tanden dengan saq takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq kepitun, ta'atuhu. Selapuq senugaq kebaikan, senugaq ketaatan, ya. Amal-amal saq mut gawe, fayaj'alu ta'atuhu. Nah, dit saq tao jarian siq pelungguh tiang ketaatan, kebaikan-kebaikan saq mut gawe niki khalisatan liwajhillahi ta'ala. Untuk mencari ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenten sekedar taat doang. Namun ibadah yang kita laksanakan, ibadah saq mut gawe siq pelungguh tiang, nah, mut jarian untuk napi? Ie langan taq ngiring boyaq riden Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie langan taq boyaq riden Allah Ta'ala dalam ketaatan. ta'atuhu, seluruh ketaatan, kebaikan, amal-amal soleh yang kita laksanakan, fayaj'alu ta'atahu khalisatan liwajhillahi ta'ala. Tujuan untuk mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Wa yakhafu minar riya, lalu ada kekhawatiran. Nendeq-nendeq saq araq penyakit leq ate niki riya. Jaga. Nah, jadi lamun hak baruq, leq hak keenam niki dah. Leq pertame jaq wah jelas. Lisan, ate, penenteng, terus perut, tangan, kaki. Ni enem, enem. Nah, saq kepituq niki jaq, ta'atu, selapuq ketaatan. Nggih, nah, selapuq ketaatan, selapuq ibadah, selapuq amal tiang pelungguh, fayaj'alu ta'atahu khalisatan liwajhillahi ta'ala. Tiang pelungguh sami bintat ngiring, nggih, dengan napi, tetata pekayunan, tetata ate tiang pelungguh sami untuk semata-mata mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Yaq boyaq keredaan Allah Taala, karunia keredaan. Di segale ruen ibadah tiang pelungguh, kita persembahkan yang terbaik. Nah, semua niki, nggih, di setiang pelungguh sami anggota tubuh selapuq baruq, bintat ruet persembahan ibadah tiang pelungguh kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, di saq niki jalan tengiring, pite riden Allah Taala. Ibadah kebaikan tiang pelungguh sami, ibadah-ibadah saq mut gaweq niki, niatnya, nggih, nah, perlu tetata. Niat yang terbaik milik tiang pelungguh. Karena ndeq ntan araq lain, nggih, tujuan. Tentu dengan bihusnin niyah, dengan tujuan yang baik, dengan tujuan saq solah, ndeq ntan araq lain, mut harepan siq pelungguh tiang adalah ridha Allah Subhanahu wa taala. Ketaatan, ketakwaan tiang pelungguh. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala tiang tutup dengan tiga manik Allah Subhanahu wa taala, "Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Innal muttaqina fi jannatin wa na'im." Nggih, nah niki. Jadi tiang pelungguh sami, "Innal muttaqina fi maqamin amin." Nah, orang-orang yang takwa itu, nggih, disediakan taoq saq paling nikmat, taoq tempat yang paling aman. Nah, orang-orang yang taat, orang-orang yang takwa. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan tiang pelungguh sami berharap, ya, pada Allah taala. Semoga tiang pelungguh istiqomah dalam kebaikan, istiqomah dalam ketaatan, dan insya Allah, ya, maq tengiring sambung pembahasan saq baruq niki masih karing ada dua hikayat, hikayat, nggih, dari Nabi Daud. Kejelasan niki dait yang ditulis oleh Imam Ghazali, araq leq Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Baruq tame ojok sebab saq kedue, fil khauf minallahi taala aidan. Malik kentamaqan bab takut leq pembahasan bab saq kedue.